Bonjour, je vous présente aujourd'hui Le chant des étoiles, un conte fantastique, lu et écrit par Alexia. Je vous souhaite une bonne écoute. Le chant des étoiles. Il existe, loin en nord d'Aleloria, un lieu oublié des cartes, là où les forêts sont si anciennes que même le vent ose à peine s'y aventurer. C'est là, entre les collines bleues de Sélène et les profondeurs silencieuses de la forêt d'Edloen, que commence notre histoire. Une histoire faite de lumière, d'ombre et de chant. Lyra était née par une nuit sans lune, au milieu d'un silence si pur que les étoiles semblaient avoir cessé de scintiller pour l'écouter respirer. On disait qu'un halo l'entourait dès ses premiers cris, comme si le ciel lui-même la bénissait. On disait bien des choses sur elle. Les anciens la craignaient, les enfants la suivaient des yeux, les mères murmuraient des prières lorsqu'elle passait. Car Lyra était différente. Elle habitait seule dans une petite maison de pierre couverte de lierre en bordure du bois. Chaque soir, à la même heure, elle quittait son foyer, la capuche rabattue sur ses cheveux noirs comme la nuit, et marchait en silence jusqu'à la colline sacrée. Là, elle s'asseyait les jambes croisées, les mains ouvertes sur ses genoux, et levait les yeux vers le ciel. Elle n'y voyait pas seulement les étoiles, elle les écoutait. Le chant qu'elle entendait n'était pas une musique humaine. C'était un tissage de murmures, d'harmonie ancestrale portée par la lumière des constellations. Ce chant-là lui parlait de choses anciennes, de guerres oubliées, de pactes scellés dans le feu et le sang, d'amour éternel et de magie endormie. Un soir d'équinoxe, alors que la lumière du crépuscule fondait lentement dans l'obscurité, Lyra aperçut une dissonance dans le chant. Une note étrangère, un frisson glacé. Quelque chose était brisé. Elle descendit en courant la pente, guidée par une intuition fulgurante. Au bord du lac d'argent, une silhouette gisait sur les pierres mouillées. Un homme. Jeune, mais marqué par la douleur. Son armure était tachée de sang, ses lèvres bleues de froid et de peur. Ses yeux pourtant, ses yeux cherchaient la lumière. « Qui es-tu » demanda Lyra en s'agenouillant, sa voix douce comme un souffle. Je suis Kael, un chevalier d'Aranor. J'ai fui les ombres. Il n'eut pas la force d'en dire plus, mais son regard, lui, parlait pour lui. Il parlait de ruines fumantes, de cris étouffés dans la nuit, de courses éperdues à travers la brume. Lyra posa ses mains sur sa blessure. Elle murmura un mot dans une langue que peu se souvenaient encore. Une lumière pâle et vibrante jaillit de ses pommes, caressant la chair meurtrie, la refermant doucement. Kael s'évanouit. Elle resta là, veillant sur lui, toute la nuit, le chant des étoiles résonnant dans son cœur. Les jours qui suivirent furent des jours de lente renaissance. Kael se réveilla au milieu des herbes hautes, le chant du matin sur la peau, et Lyra près de lui, toujours silencieuse mais jamais distante. Il lui raconta les ombres, la reine des brumes, son royaume dévasté, ses compagnons morts un à un. Elle l'écouta, puis, pour la première fois depuis longtemps, elle parla. Elle parla des étoiles, de la magie qu'elle avait héritée, du chant qu'elle suivait depuis l'enfance, de la solitude aussi, de ce vide que même la lumière ne remplissait pas tout à fait. Ils vécurent ainsi, entre entraînement et confidence. Kael forgeait à nouveau sa force dans le vent et la terre. Lyra renforçait ses enchantements dans la lumière des nuits claires. Parfois, leurs mains se frôlaient. Parfois, leurs regards se cherchaient un peu trop longtemps. Dans les profondeurs d'Edloen, ils découvrirent ensemble des lieux oubliés. Un cercle de pierres chantantes, un arbre millénaire gardien d'une mémoire dormante, une caverne d'étoiles pétrifiées. Et un jour, sans un mot, ils se tinrent par la main. Ce geste, simple et sacré, c'est là ce que les chants murmurent encore, que l'amour, quand il est vrai, ne fait jamais de bruit. Mais les ténèbres n'oublient jamais ceux qui portent la lumière. Une nuit,
les étoiles se turent. Le ciel, vide, sembla aspirer le monde dans un abîme silencieux. Les ombres arrivèrent comme une marée, guidées par une voix de brume et de glace. La reine des brumes avait senti le pouvoir grandissant de Lyra, et elle était venue pour l'éteindre. Le village fut attaqué. Des hurlements brisèrent la nuit. Le feu dévora les chaumières. Kaël combattait comme un lion blessé, mais pour chaque ombre tombée, deux renaissaient. Alors Lyra gravit la colline, seule. Le vent hurlait. Le monde semblait sur le point de s'effondrer. Elle leva les bras vers le ciel noir et chanta. Ce fut d'abord un souffle, puis une vibration, puis une onde lumineuse traversant la terre comme un frisson de vérité. Les étoiles revinrent, une à une, appelées par sa voix, et avec elles, l'espoir. Kaël vit la lumière, il sentit la chaleur de Lyra dans son cœur, et poussé par cet amour, il affronta Morgana. Le duel fut d'une intensité telle que même les arbres reculèrent. L'ombre contre la lumière, le fer contre la magie, la peur contre l'amour. Et lorsque tout sembla perdu, Lyra, les larmes aux yeux, rassembla toute la lumière des étoiles en un dernier chant. Une flèche d'argent transperça le ciel. La reine hurla, puis se dissipa, comme un cauchemar au lever du jour. Le silence revint. Le monde respira. Lyra descendit la colline, les jambes tremblantes. Kaël l'attendait, son armure fendue, son cœur grand ouvert. Ils s'enlacèrent sous la lueur des étoiles retrouvées. Depuis ce jour, leur histoire est chantée à travers les royaumes. Les bardes la murmurent au coin du feu, les enfants la dessinent dans les cieux, et les amoureux la rêvent, main dans la main. On l'appelle le chant des étoiles. Et si vous tendez l'oreille un soir entre deux battements de cœur, peut-être l'entendrez-vous aussi